Bubagra ki jai! Bubagra ki jai! Bubagra ki jai! Tipra Motha ki jai! Tipra Motha ki jai! Tipra Motha ki jai! TWF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Buma Bodol long live! Long live, long live! Bwrwi Bodol long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Buma Bodol long live! Long live, long live! Maharaja ki! Jai! Tipra Motha ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Tiprasa ki! Jai! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Our land, our right! Our right, our right! Our land, our right! Our right, our right! Our demand, our right! Our right, our right! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! YTF ki! Jai! YTF ki! Jai! YTF ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Jotono no hambai, jotono no kha kaham. Tini sara Tripura gwnangwi joto constituency, joto block o Tipra Motha songchajakmani bisik ba pungma sal. Norok muito mankhana thangnai 2021 ni 5 February, tini ni hai salono Malonchoi Bas Agartala o chwng kaisa kotorma luku kuthumung pandadi khaimani bisingtwi o Tipra Motha ni bana tisajakmani Tipra Motha tabok kaisa regional political party hinwi songchajakmani. Subaigo da hinai na kwpal kormo da hinai a salo a pandano, luku kuthumung pandano kom thengnai bo angno tongmani Malonchoi Nibaso. Puila Tipra Mothani panda songchajak phuru. Tini oro phai sok paijak chini a 5 bosorni swkangni bwthai, aboni bwtwi, aboni bubar warwi tini chwng oro TWF chini bukhuk Swapna songno mankha, block president, tini chini YTF, chini sikla bodolni takhuk ono P songno mankha, borokni president, tei chini central ni vice president, district ni secretary, bo hai rokno chwng mankha. TISF ni chwng mankha chini takhuk Akash songno. Tipra Motha hinwi mankha chini oro chwng. Age to Kalyanpur, Krishnapur tongmani, abo tei tabuk Tipra Motha Block Committee hinwi kwrwi kha, abo tabuk constituency wise kaisa Election Management Committee se wngsinai. Kintu YTF bai TWF bo 11 Moharni post chini Tipra Motha tongwi tongo. Hingkhe tini chwng oro entire 11 Moharni post ni program khai tongo. Chini oro tini phai sok paijak chini agini district president tei chini Central Advisory Committee ni member bo tongwi thangnai chini borom gwnang takhuk okra Ranjit Debbarma tei oro phai manjak phainai joto chini sub zonal chairman kwcham, tabukni kwtal sub zonal chairman no khobwi joto no oro phai manjak phainai rok o laibuma no chwng sai mano. Tipra Motha phaimani yagulo, Tipra Motha khajakmani yagulo, kaibwswk jagao je patimung wngkha rogo chwng khorang tisawi, chwng rally khaiwi, protest khaiwi, chwngno romrakliya, chwngno burakliya, chwngno romphrerakliya wngwi tongo. Tabok ta tinini jotoni se mudda kotor hwnkhe je Bishramganj ni hai jaga rogo chini ADC haphangni jaga. Chini ADC chwngno Sixth Schedule hwnwi 1985 o chini ADC elaka o swk hwnwi chwngno demarcation khai rimani jaga rokno sekjagwi tongmani. Bubagra obono twi jotono no awareness khe khorang tisa di hinwi sama bai. Norok sai manna, miya ono chwng aboni meeting achukha joto stakeholder rok bai. Achuk phuru obo bo sai mankha, 1995 o without ADC ni concurrence bai tabuk je borok general hwnwi jaga nai tongmani, nogor ponchayat khainani je jaga tongmani, obo porjonto illegally beaini babe 1995 Khristabdo o jokhon CPM tongo o jaga o one man commission Iyengar no commission khaiwi obo ADC ni kunu concurrent kwrwi khe o jaga no beaini babe general khaijak. Tabuk bo haino borok notice ri rikha, kintu borok nogor ponchayat wngnai hinwi notice rikha. Chwng nogor ponchayat ni birodhi ya. Chwng chini ADC ni ha ta nadi, chini ADC no disclose khaiwi, chini ADC no demarcation khai, abono exclusion khai, baki norok swnam di. Hai hinwi tabuk borok demarcation obo, obo, obo hinwi je 31 tarik jeta sakhlaimani, aboni chwng protest khaikha, hingkhe khanao joint demarcation committee rok borok thanglainai. Aboni takhuk tei bukhuk song o jagao Tipra Motha sara, regional party sara tei kunu upai kwrwi kha, chini bagwi bubagra sara kunu upai kwrwi kha. O thansa no kiriwi tabuk ulta pulta bokhorok kharap rok ulta pulta kok salai tongo. O bokhorok kharap rok tabuk kok sai tongo. ADC no emon ADC swnamnai aro wansa, toksa, thuruksa jotoni bagwi santini ADC swnamnai sao. Sixth Schedule ni constitution no tamo sa? Bharat ni Songbidan no tamo sa? Bosong komorwi thangna nai tongnai Tiprasa rokni bagwi ha, hukumu, mukumu, boroni rwng, boroni culture, boroni education no protect khainani bagwi se ADC hinkhe chwng tamoni bagwi aro kung kolok, khitong kolok rokno dai tongnai, tamoni bagwi jotoni bagwi ADC wngnai, aboni bagwi Tiprasa rok thansa wngna nangnai. Tini o chini Tipra Mothani philba achaima salo chini tini obo swmai wngna nangnai. Aboni loge loge obo wngkha chini Tipra Motha wngkha chini bupha, oborok joto obo buma bupha, oborok wngkha chini jotoni Tipra Mothani bedek bupora. Borokni bahaino Tipra Motha bai loge tongnai hinwi TWF, YTF tai TISF borok bahaino tini swmai tanglaijak. A bagwi chwng tini bana kaibrwi tisawi hayungni lukurokno, Tripura hasteni lukurokno Mungiakami hayo, 11 Maharani hayo, ha kiphilwi bono chwng oro bubagrano yakarwi kok saglak, ha kiphil bono o hano chwng buino yapharwi rwglak, chwng 2026 bo kwplai wngnai, 2028 bo kwplai wngnai. O kokno tini chwng oroni hoite saklaini muchung. Maharaja ki! Bubagra ki! Tipra Motha ki! YTF ki! TWF ki! TISF ki! Tini bai, chini je o 2 mas ni cherai bwsa achaimani bisingo cherai bwsa achaiwi chwng sorkar khaimani bo 5 bosor kai tongkha, mane 5 years. Kai khe ba bisi ba. Kau kamani upolokhe no tini chini Tipra Motha achaimani sal, o salno rwksawi chwng tini chini oro kwbangma jagani phai sok paijak chini leaders, chini khasuksa EM, bini bising twi kwlai khe bini sagri rok, bini warriors rok, bini samung tangnai rok, chwng jotono pal baksa kuthumwi, tei khe chwng obo sana nango, tamo chwng pal baksa kuthumwi ya, khonai khoksa khoknwi jotono bohok bukcha thangya na twi khlaiwi chwng oro arrange khaijak. Hingkai abo hai program naithothok ekmatro chini swkang rogo chwng kunu EM, EM ba aroni MDC chwng khlai maya, phiya ba chwng nukha chini ta bortoman tongwi tongnai chini EM khaklaio thinango bo tongwi thangnai, EM ni jaga teibo post kaham wngwi mano, abo chwng kaisa jorani opekha. Hingkai phaidi khai chwng tamo jaga hai sok paijak, chini senior, most senior leader, chini borom gwnang Sir Ranjit, tei chini district, ex district president, chini Tipra Mothani, tei bo bai chini EM sir, borokno cake no rwlai. Chini okra swkang bora khangkhe YTF ranai, TWF ranai, Tipra Motha osuk ranai. Tipra Motha kaisa, Tipra Motha kaisa sudi. Romen Sukra. Sudi, TWF sudi. TISF sukadi. YTF. Yeah. Tabok se. YTF na de. TWF. Tipra Motha, ayo, mandi. Ready? Ready, ready, ready. Ready, hai, lalai, ready, lalai, ready. Omo kapala si masin lai sini. Rajesh. Mo rabai khe charinani, khajimo thanglai. Happy birthday to Tipra Motha. Happy birthday to you. Happy birthday.